Ya, ani tanɛ kɛɛl, tanɛ kɛɛl. Ɛn tämɛ cä luny jɔk. Jɛn dämandu ni ci ruac kɛ video cä mi cä post cä ŋɛ kä gua̱th kɔn da̱ŋ rɛw. Mi ca gɔ̱r i̱ Macäŋ Pɛn kɛnɛ Nuer International Forum. Kä jɔw ëë cä lat thi̱n, cä lat kɛ thok kɛ wa̱i̱ni, kiɛ cä lat kɛ thok nɛy ni bo̱o̱r. Mi tëëkɛ mi cia wä jek thi̱n a gɔaa, kɛ jɛn pekɛ ca car kɛ jɛ. Ɛn walɛ bä, go̱o̱r jɛ wä nɛ bä rɔɔdɛ nyɔk ruac. Kän bä ruac kɛ duŋ Gambɛl. Bä ruac kɛ duŋ Gambɛl. It kɛ ta̱a̱ yɛ ca tok kɛ jɛ cäŋ ëëdan. Jɛn ruac in bä rɔɔdɛ nyɔk ruac kɛ jɛ kɛ duŋ Gambɛl. Cäŋ ëëdan cä ruac kɛ problem. Cä wä den ta̱a̱ŋdan tuɔk problem. Näk nɛ kɔn kä Gambɛl kam wi̱i̱ni tin jäl kɛ thi̱n. Dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔk kam Yitɛŋ Warada kɛnɛ Gambɛl. Kiɛ kam Larɛ kiɛ Kuäär Gäŋ kɛnɛ Gambɛl. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔk thar kɔn. Kä rik diaal tɔn la kɛn jiäkni kɔn kɔn wɛri. Ɛn walɛ jɛn go̱o̱r wä nɛ to resolve this elusive situation. Kiɛ cieŋ rik ni ti bɛc bɛc ti wä banɛ kɛ moc kɛ solution. Jɛn guɛcä mɛ wä nɛ dee ruac kɛ wä nɛ. Yes, ɛn problem mi cɛ ku tuɔɔk. Ŋut dee kua solution. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱r wä nɛ bä rɔɔdɛ nyɔk ruac kɛ kui̱ duŋ ji̱ Gambɛl. Kɛ duŋ Gambɛl guɛcä jɛ. Tëëkɛ dup ti ŋuan dee kɔn resolve kɛ jɛ. Kiɛ dup ti ŋuan ti dee kɔn problem dee kɔn tackle. Dee kɔn luäŋ kɛ mi banɛ jɛ suk. Rɛy ciɛŋ tëëkɛ dan. Ɛ bɛ jiɛn. Ci kɛn dee pa̱a̱r kɛnɛ duŋ South Sudan. Kɛ duŋ South Sudan is too broad. Di̱tɛ. Te rɛy dee kɛ ti ŋuan. Banɛ duŋ Gambɛl. Mi dee kɔn chapter dee kɔn cɛ kɛ diɛl kɔn kɛ nɛy ti. Ce̱tkɛ mi kɛ nɛ kɔn bä. But ci kɛn ciaŋ kɛ banɛ ciaŋ kɛɛl ci kɛn kulɛ nhɔk. Kɛn Gambɛl cɛ dee ce̱tkɛn South Sudan. Kɛ ɣöö Gambɛl dap ni kɔn thi̱n. Especially kɔn ni ti cak ti cɔl i̱ Gaa-jaak ti kiɛ Gaa-jaak Ki̱i̱r. Lotni ɣöö thilɛ kɔn gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn mi dee kɔn mi ri thi̱n. Dee kɔn yi̱k te ni kɛ Gambɛl. Mi cäŋ lo̱k kɛn ɛ kɛn ci mandan ni bɛr. Dee ni go̱r cap in dee kɔn ciɛŋ kɛɛl kɛ. Kɛ ɣöö thilɛ gɔl, thilɛ kɔn gɔl ɛ dɔ̱ŋ mi dee kɔn wi̱c ciɛŋ thi̱n kiɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn tekɛn kɛ dɛɛk kɛn ɛ duŋ South Sudan. Kɛ ɣöö South Sudan ɛ dunan kɔn diaal. Mi ruac kɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö kɔn Nuɛri. Ca kɔn jek ɣöö nɛ ca kɔn overpower. Kä ca kɔn over smart. Ci mandan bɛr. Ca power an ca undermine kɛ dup ti go̱o̱r. Ca power an ca weak kɛ dup ti go̱o̱r. Kɔn Nuäär naturally lo̱k mi ti thi̱n ciaŋ. Mi ti thi̱n ciaŋ kä Nuäär la na ŋɔ̱ŋ. A jɛn ci kɔn a guicɛ kä duŋ South Sudan. Sorry, kɔ la duŋ South Sudan wi̱i̱ a nyɔk a nɔn. Duŋ South Sudan tëë ni ruac thi̱n bä. Ɛ mɛn ni kɛn kɔn ni la ji̱ Gambɛl. Ruac na thi̱n kä wä ni nɛ duŋ mi. Dee riɛk ti thɔɔk kä South Sudan dee thɔɔk. Kɔ kɛ ni tin te kä refugees camp ni. Te wat kɔn diaal thi̱n. Ɛn raan te wat thi̱n. Mi te mi gɔaa mi jiäk thi̱n lon ɣöö jiäk kɔn. Kä ri tin jiäk kɛ bä lon ɣöö ci lɔcdan tɛth bä. So jɛn lat jɛ jɛ wä ni dee kɔn duŋ bär. Dee kɔn moc kɛ permanent solution. Ko any problem la take a solution. Solution ni kä tin guɛcä bä kɛ lat. Subsequently kiɛ bä kɛ lat kɛ sequence. Kɛ order in ca gɔ̱r kɛ. Solution ni nhiam. Kɛ ɣöö yɛn nɛy tin kɔn tin thiee kɛ ji̱ kɛ bär kä Gambɛl. Especially yɛn nɛy tin kɔn tin te kä central government la duŋ Gambɛl. Guɛc jɛ yɛn dee yɛ rɔɔdun jakä dee thiee kɛ ji̱ Makɔt kɛnɛ ji̱ Puɔl Dɛŋ. Ji̱ Makɔt tɔ kɛnɛ ji̱ Puɔl Dɛŋ tɔ. Dee yɛn kɛ lɛl ala ɣöö nɛnɛ extra help kɛ nɛy ti dee yɛ luäk. Dee yɛn lɛl ala ɣöö private kä yɛ mi dee yɛ mi private force kä yɛ mi dee yɛ luäk. Mi tëëk ti go̱o̱r kɛn kɛ ce̱tkɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Mi cia kɛ liŋ ti kɛn kɛ funding kiɛ tëë mi lät kɛn. Dee yɛn kɛ luäk kɛ funding. Kɔn ni cia lät ti kɛ mɔrun. Ɛ jɛn dee kɛn wä nyɔk luc mɔ. Kɛ ji̱ raan la lät ni la duɔr lät. Ɛmɔ ci la lät jɛn la wia luny kɛ ji̱. Ti mi la wia pɛn kä blue sky la bɛ ben piny. Min ci lat jɛn wä luny kä ji̱. Nɛy ti dee yɛn kɛ moc kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ dee ku la reserve kɛ yɛ. Kɛ run mi cɛ te mi cɛ tuɔɔk. Gambɛl yɛ dee tuɔɔk kɛ minit. Kɛ cɛ min cɛ lat dan wä ca yɛ overpower. Kä ca yɛ over smart. Kɛ diec ni kun ti la police ni kun ca kɛ disarm. Ni tin guɛc kɛ wä ni nɛ dee yɛ luäk. A jɛn ɛn tɛm puɔ̱ny Gambɛl ɛn Gambɛl ɛn tɛm yiɛn ɛ dual. Teni dual rɛydɛ. Kɛ cä wä thi̱n kä rɛl. Puɔ̱ny wurä mi thuɔ̱k kɛ jɛn teni jɛn thi̱n. Kä kɛn bär dee kɛ ri̱ŋ wi̱c any time. Dee kɛn wec dee kɛn rɛt. Dee wä bä ran ɛ kɛn. Dee kɛ tin näk kɛn kɛ näk. Kä dee tin ci rɔ bar bä dee kɛn kɛ pursue, dee kɛn ŋuɔt cop kɛn kɛ lɛr. Ɛn yɛn guɛcɛ ji̱ Makɔt. Ŋa̱cɛ jɛ tëëk ni ti la ruac in tɛm gua̱n ni tin kɔ̱kiɛn. Ba wä ni nɛ kɛn näk, kɛn näk kɛn kɛn bɛr. Gua̱ bi wä thi̱n. Tëë wɛth ti ŋuan ti la raan wee wɛth. Ruacɛ ni kä Canada ŋuam. Ŋuɔk ɛ ko̱r mi cɛ mi kui̱cɛ gua̱a̱n bɛ mac ti jiäk thi̱n, bɛ dɔm mac ti jiäk thi̱n. Mɛn thar jiath mi bɛ wä tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Kiɛ wɛɛth. Kɛ wɛɛth mi bi ruac ni kä Australia, ni kä Melbourne, kiɛ gua̱a̱th ti thi̱n. Wä la̱r wä ni a yieth kɛ nak kɛ nɛk kɛn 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 bɛr kɛn wɛɛr tɔ. Kɛ met kɛn kɛ nɛk bɛ. The same thing nɔnɔ kä Europe. Amäni America. Te nɛy kɛ gua̱a̱th ti la liŋ ni ɣöö kɛ näk kɛn, kɛ näk kɛn kɛn bɛr. Kɛ näk Nuäärɛ, kɛ näk, kɛ met kɛn, kɛ näk kɛ Nuäärɛ tɔ̱. Kua bi wä thi̱n. Jakɔ dee thil kua wä kɛ thi̱n di. Kɛ nɛy da̱ŋ di̱n tɛm ti ca näk. Enormous population kɛ enormous people ti ca näk. Kɛ ɣöö nɛmɛ mi cɔal i̱ systematic killing. Näk na mɛth kɛ cool blood. Mi nɛy da̱ŋ diɔ̱k näk. Population kua squander. Wi̱i̱diɛn la ruec. Bi nɛy da̱ŋ rɛw nyɔk näk, nɛy diɔ̱k nyɔk näk, wi̱i̱diɛn la ruec. So go̱rɛ jɛ dee yɛn maar kɛ nɛy tin kɔn in te kä Pul Kɔtkä kɛ nɛy Pul Dɛɛr. Kɛ nɛy tɔ̱ kɛ nɛy tin dee yɛ nöŋ reinforcement. Mi ci bɛr i̱ carɛ wä nɛ ba an kɛ bɛl bikɛ tin ko̱r kɛn kɛn kɛ la̱t. Bi kɛn kɛ la̱t. Kɔn kɛ bɛl mi la kɔn ruac ni ciaŋ kim ruac kɔn in tämɛ. Ca go̱l. Ca la̱th ni jɛ kä map. La any time kä kɛn ci mandan ben. Dee kɛn ɛ wä bɛ rɔn. Kä thil ram dee ŋulɛ. Ɛn i̱ go̱o̱rɛ ɣöö bia tekɛ kɛ maar kɛ nɛy tin kɔn tekɛ Pul Dɛɛr. Ɣöö bɛr ɛn tɛm cikɛ thar wecdun kɛɛliw kä Gambɛl. Ci kɛn a gol piny. Ca wil kɛɛliw. So ŋäc kɔn ciaŋ bär. Jɛn dan thi̱n tëë kɛn inɛ kɛn i̱ ta̱a̱. Puɔ̱ny rɛwdɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ dee yɛn ruac kɛ kumɛ Ethiopia kiɛ kɛ federal government. Kɛ ɣöö dee yɛ kueny naath. Dee yɛ kueny naath ti dee wä ŋi̱eec. Nɛy tɔ̱ni, dee wä kuany kä wardanikun diaal. Kä cäŋ dee la ka̱n ni nɛy dhieec kiɛ nɛy bäkɛl kiɛ nɔmbɔr cia go̱r ɣöö nɛ ba wä ŋi̱eec. Nɛy ti dee kɛ wä ŋi̱eec ala special security escort. Special security escort police. Dee ŋɔak ka̱n kɛ ɣöö ɛn gar ɛn wardan di̱t jɛn kɛ bɛl. Kä yɛn nuɔ̱t yɛn wardan ti ŋuan lo̱ŋ. Tëëkɛ ti cä li̱th gua̱a̱mɛ. Kua̱cɛ mi kukɛ la kɛn kiɛ dɔ̱ŋ cä man ni tha̱a̱ŋdiɛn di̱n kiɛ cä tha̱a̱ŋdiɛn pal jɔ̱ɔ̱k. Ɛn ti yɛn kɛ mi cɔal ma kuec warada. Ti yɛn kɛ lar warada. Ti yɛn kɛ jok kɔ warada. Ɛ? Lo̱n waradanikun ŋuankɛ. Kɛ wardan di̱t ɛ leny kɛ bɛl. Kɛn wardan tin mi cia rɔ lul kueny naath cäŋ la kuany ni dhieec. Ti gɔw ba kɛ wä ŋi̱eec. Dee kɛ na cua naŋ mi ciɛ tëë ni bath in ci wä min ci wä kɛ la̱rɛ. Dee kɛ nɛy tin kɔn ca ŋi̱eec. Kɛn mämbäri tɔ̱tɔ̱ni te ca ŋi̱eec tɔ̱ni dee kɛn thurbil mɔ. Dee kɛn na nyɔk ɛ nööŋ dee luɔ̱c ɛ Gambɛl. Kiɛ area wä bath mɔ thi̱nä mi wëë kä Jɔkɔw. Dee kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ni kɛn dee ni ca ŋi̱eec kä la̱rä tɔ̱. Dee kɛn bath mɔ dee kɛn jal kɛ jɛ kɛɛl. Dee kɛn a company mɛn mi cɛ cop kä jɔk ɔ. Mi cɛ cop kä jɔk ɔ. Dee kɛn di̱i̱n tin ca ŋi̱i̱c kä jɔk ɔ warda kɛn area ni kɛ diaal. Dee kɛn thurbil mɔ wä nyɔk kut. Dee kɛn a nam mɛn mi cɛ cop gua̱a̱th in da̱a̱n in tëë in go̱o̱rɛ bi wä thi̱n kä destination, kä final destination. So mi cɛ cop kä final destination, ala ɣöö jälɛ kɛɛl kɛn kumɛ kiɛ diecni kumɛ ni ti ca ŋi̱eec tɔ̱ni ti la Nuääri ti ca ŋi̱eec kɛn wardan ti tɔ̱. Lon ɣöö dee nɛy tɔ̱ jɛ ko dee nɛy tɔ̱ dee kɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱t. Dee kɛ loc gua̱thnikiɛn in tekɛ thi̱n. Kä nɛy tin kɔn in dee kɛ moc kɛ yio̱w. Payment diɛn dee a ben ni kä government. Kɛn di̱i̱ni di special force tɔ̱n ti ca ŋi̱eec tɔ̱ kä wardani kä rɔ̱diɛn. Dee yio̱wkiɛn dee kɛ ben ni kä kumɛ. Ko mi ca la wen nɛ i̱ bi bakɛ pay community ni. Dee la te mi wä tekɛ diw thi̱n. So yio̱wkiɛn dee kɛ ben kä kumɛ. Kä dee yɛn kuany ni nɛy ti gɔw ti ci math kɛ kɔaŋ. Cäŋ mɔ ŋa̱c jɛ mɔ wä nɛ kɔaŋ ci mi dee päl. We get hooked to kɔaŋ. Nɛy ti ci math kɛ kɔaŋ, ɣöö kɔaŋ ɛ poison. Mi ciɛ math bɛ wi̱cdu wä nyuɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋ ni safety du wä bä kä ruaadu. Puɔ̱ny safety kädu ciɛ dee ŋa̱c at the time. So cikɛ diaal nɛy ti dee math kɛ kɔaŋ. Mi cäŋ bikɛ rɔ math kɛ kɔaŋ. Cikɛ diaal nɛy ti dee math kɛ tap. Kɔn tap la hell fire la yɛrɛ. And then ci rɔɔdu dee luaŋ kɛ wä nɛ bi ya ker kɛ run waŋ ni ciaŋ kɛ wä nɛ bi wä gualat. Ci puɔ̱ny ni diaal pɔl lɔ mɛ dhi tap. So kɛn guath tɔni dee a jɔɔc wä nɛ warda ni diaal tɔ dee yɛ moc kɛ dee ni ti dee ŋi̱eec thi̱n. Special force. Nɔmɔ dee yɛn lat kɛ kum min di̱i̱t ɣöö ani muɔckɛ gaat kɔ ŋi̱eeckɛ ti bi a jäl kɛ thurbil. Kɛ ɣöö buny tëë gua̱a̱m dee kɛ ŋua̱a̱ŋ thi̱n ɛn buny di la di̱i̱ni. Cɛ min dhol in duŋ thi̱i̱n da̱a̱n in ca wä ba̱r. Ɛŋu ji̱ wä ni jɛn kä ruaadɛ mɛ cɛ nɛy kɔ̱kiɛn wä yɛn wä ci na ŋɔak. Min ŋuandiɛn kä puɔ̱nyni kä wä nɛ a buɔl ɛmɔ. A buɔl ɛmɔni a jɛn la riɛkdun. A buɔl dee yɛn ɛ moc, dee moc kɛ military barracks. Dee moc kɛ dee nyi dee cieŋ thi̱n. Ce̱tkɛ ta̱a̱ŋdan ca lɛ ni kelɛ min la jiɛn, min la na jiɛn kä Adith. Wä na Gambɛl kelɛ min dan la teni dee ni thi̱n. La yiey nath wä ɣa̱a̱y. Kɛ mi cikɛ bɛr. La jak guic kɛ wä nɛ mi kɛ dee ni buny cikɛ dɔ̱ŋ cikɛ na dee pɛr kɛ duany mac ba. But mi kɛ bɛr la na panic. So a buɔl dee moc kɛ dic. Dic mɔ dee cieŋ thi̱n ce̱tkɛ ta̱a̱ŋ ca kel ɛ ciɛ puɔ̱ny in te kam Gambɛl kɛnɛ Adith ca moc kɛ dic ni. Mi ŋuɔ̱t kɛ thi̱n kɛ dic in te kɔn a ka̱n kɛ gɛr. Kä kɛn dic kɛ moc kɛ special inspectors. Special inspector mi dee ka check. Mi ci dee cieŋ cɛ dee tekɛ access kɛ kɛ. Dee cieŋ gua̱a̱r mi la cieŋ thi̱n dee a bik appointment. Kɛ ɣöö dee a ben make sure ɣöö kɛ ɣöö dee a duɔɔk bä kɛn ɣöö di̱ny ti tɔ̱. Tɔ teŋ gua̱a̱mɛ tɔ kä military barrack mɔ dɔ̱ŋ dee kɛ jur bä. Kiɛ dee kɛ bribe, dee kɛ moc yio̱w. So inspector mɔ mi wee ben. Kɛ gua̱c cɛ ja jek mɔ bee kɛ jɛ kiɛ pay. Kiɛ päl dhaŋ rɛw. Dee kɛ ben guic kɛ nɛy tin kɔn tin te kä barrack kä te kä Abuɔl. Kɛ ɣöö dee a ŋa̱c ɣöö nɛy mi cɛ tekɛ cieŋ dee a ŋa̱c. And then mi cɛ kɛ guic ala ɣöö kɛ nɛy ti ci te ta̱a̱ mi lɛt ci cakɛ bribe. Kɛn di kɛ gɛr. Di kɛ switch, di nɛy ti kɔ̱kiɛn. Di kɛ mi nyɔk kɛ nööŋ gua̱thnikiɛn. Dee redeployment dee nyɔk lɛni. Dee ni ti kɔ̱kiɛn dee kɛ nyɔk deploy kɛ jɛn military barrack. Dee ka change kɛ nɔ. And then bi ni di tekɛ new, fresh mind bikɛ lɛ ben. Bi ni di kɔn dɔ̱ŋ ca wi̱diɛn tin ca manipulate bär bikɛ lɛ jiɛn. So nɔmɔ dee yɛn a lat dee yɛn a buɔl dee moc kɛ military barrack. Mi cia bi luɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee lari dee dismantle kɛ ɣöö dee woc. Mi yɛr business ni buny. Nɔmɔ ɛ puɔ̱ny in ŋuandiɛn kä. Ɛ puɔ̱ny in dhiecdiɛn. Daa testimony. Ani ba päl in guam ba lɛ la, nɛmɛ a kua first episode, ruac in nhiam.